Aallakaatilerparput atuagaq nangeqattaartoq Angerlamik Angerlarsinamillu kinguaavinillu oqaluttuat, immikkoortut qulingiluaat, immikkoortuni 13-ineersoq, atuagaq aappaat, atuakkiortoq Otto Sandgreen, atuffassisoq Karla Davidsen. Kingullermik atuffassinermi tusarfigaarput Nivikkannguaq oqaluttuartoq, tassani arnaq utoqqarsuaq naapissimasani Tukumminnguaq oqaluttuarigaa. Tukumminnguaq tappiitsuusimavoq. Taavalu tikiffigaarput Tukumminnguup Nivikkannguaq taallamik ilinniartinnialeraa. Unnuk manna atuffassinermi taanna taallaq aallarniutigissavarput, versilu siulleq imaappoq: Taarsisup inngilia aggerna uannut sarnissorniarlunga Uummatip nunamalu silaannut. Versit aappaat: Taarsisup inngilia qutsavigeqaakkit, paarigamma maaniaa Uummatip nunallu unnuaanni. Versillu pingajuat: Taarsisup inngilia parsiaasipparma tunniulluarlunga inngiliinut qaamasup nunaata. Versi kingulleq: Qaamasup inngilia piareersimanna maani ullut naappata qaamasup nunaanut tunniunnga. Nivikkannguunngooq tusarnaartui nalunanngillat qamuuna attortissimasut. Pasitsaatimisaarsimallugu ajoqersuiartortitaq Inna misigisaminik tunngaveqarluni taama taalliorsimasoq ilungersorulunnartunik atugaqarsimassasoq. Nangipporlugooq: Erinarsuutinnguaq taanna ilikkarpara, uteqattaartuarlugu unnuaanerani ilikkarpara. Ilikkarpara puigortussaajunnaarlugu. Eqqaallugulu allaaneq ajorpoq soorlu angisuunik erseqqissunillu allassimasoq. Tukumminnguullu oqaasia ilumoorsimavoq. Ilikkarneranit ullut marluunngitsulluunniit qaangiummata toquvoq. Avanersuarmiikkama Tukumminnguaq palasikkunnut pulaartartut ilagaat. Pulaaginnarnani kisianni palasikkunnit iseriartoqquneqartarami. Qanga taamanersuaq ajoqersorneqanngikkallaramik qanoq inuusimanerinik taavanimiunillu allanik unikkaasalissuummat unikkaartikkiartortaraat. Niviaq qangali pilerisussimasutut ittoq pilerpoq. Oqaluttuarisartagaasa ilarpassui aamma eqqaamagikka. Qularnanngilarlu illit Nivikkannguaq suli eqqaamasaqarnerussaatit. Eqqaamasaqarpunga, soorlulu nalunngikkissi oqaluttualeriarluni pisimasut puigorsimasaraluit qaffakaajartulersarput. Eqqarsarsimanngilangali tamakku massakkut oqaluttuariumallugit. Pisimasulli maannamut oqaluttuarisakka oqaluttuaraakka oqaatiginiakkannut pingaartumut tamarmik aalajangiisuummata. Imaluunniit tamarmik attuumassuteqarmata. Takivallaarunnaarpoq, katsornakkut pisimasulersaarnera naassavara. Taamaalillunilu tiitorfimminit najorsisinnarluni querasaalaariarlunilu nangippoq. Taallannguaq, erinarsuutinnguaq taanna paasissavarsi qanoq angitigisumik uannut pingaaruteqarsimasoq. Atukkanni qanorissutsinilu eqqungaarmanga tunniuffigilluinnarsimavara. Taamalu tuppallersaatigalugulu nakussatsissutigisarsimallugu. Ilumoorlunga oqarsinnaavunga, Taallap taassuma erinnerluguluunniit erinaqanngitsumilluunniit qinnutitut atortualersimasama ajorunnaarsippaanga. Aatsaalli ukiut marlussuit qaangiummata. Tamannali aamma uannut qujanaannarsimavoq. Tassa imaakkami. Nakorsap misissorlunga paasivaanga nappaatiga sakkortusiartorunnaartoq. Tassa ajuleriartorunnaartunga. Ukiorlu ataasingajak tigummeqqikkaluarlungalu ilitserpaanga misilillugu Nuummut napparsimavissuarmut unikkiartoqqullunga, imaassinnaammat sukkanerusumik ajorunnaariartussasunga. Soorunami naalallugu akuersivunga. Kingumut taallannguaq taarsiortup imaluunniit taarsisup inngilianik imaqartoq tuppallersaatigalugu. Nuummiilerama ilisarisimasaqannginnermillu pissuteqarsimasumik angerlarsertaqaanga. Ukiup qanorilernerani ulloq sunaagaluarpat ullullu qanorilernerani iikasik anersaamisaraanga. Taava nunarsuara silarlunnerminiluunniit silaqqinnerminiluunniit alianaatsorsuaq. Taamaariartoq angerlarsernera malunnarsineruleraraaq. Immaqa taava aaviminiutilissuit. Immaqaluunniit kivigartuupput. Taamaariartoq angerlarsernera malunnarsineruleraraaq. Taamaariartoq eqqarsaleraraanga. Naalallunga ajorunnaalertorniassaanga peqqissiaarneruriarumalu angerlajaarniassaanga. Taava angerlarsernera sivikinnerussaaq. Taamaariartoq aalajangerluinnartaraanga. Nunannut piguma kingorna qimaqqinnavianngikkiga. Nunannut uteruma kingorna allamut aallarnavianngitsunga. Angerlarserneq naalliunnaqaaq. Nivikkannguarooq taamaalillunilu uiminut Masaunamut malunnanngingajattumik qungujuppoq. Nangipporlu. Qaammatit arlertut upernarlualersortaaq nakorsap pilerpaanga sakialluutip uumasuaraanik nassaarfigeqqissimananga ajorunnaartutut isigisariaqalersunga, tassalu aasarpat umiarsuaqartalerpat aqqutissamut siullermut ilaassasunga. Kingumut Nivikkannguaq nipangitsiarpoq. Taamaalisorlu Peqqissunnguaq asanarpalulluinnartumik nipeqarluni qungujullunilu pilerpoq, Masaunamulli sammilluni. Sunaaffali taamaassanngitsoq. Nivikkannguaq akunnattuunngilaq. Ilumullimi sunaaffali taamaassanngitsoq. Qavanngarnitsat oqartarnerattut. Taamaallunga siullermik napparsimaviup iluani kingornalu silami angalaartalerlunga naapileriallarakku sunaaffa Masauna. Kisiat angutinnguivara. Qanorlu ateqarnera paaseriarakku noqitassaanngiusartumik kipitsavigilerpara. Qanillerusulerpara. Peqqisininnik nuannaarutiginninnera iluarusuutiginninneralu nutaamik kusanartumik qalipaasarneqarput, inuunera nuannersilerluni. Siullermik takuneranit ullut amerlanngitsut qaangiupput. Ullut tallimarluinnaat. Tassami takoqqerusunnera, Masaunamiinngooq takunneqqerusunnera sakkortungaarmat ullut kisilersimavakka, qanormi taama sivisutigisumik takussanagu. Tassalu ullut tallimat qaangiuttut illoqarfiliarpunga, Masaunamik naapitseritarsinnaanera pissutiginerullugu, qilattagassanik aliikkutassannik pisiniarnera pissutiginnginnerullugu. Kisianni takorusutannik takusaqanngilanga. Nikallorlunga angerlalerpunga. Aajuna piumaguma sivisunerusumik illoqarfimmiissinnaallunga. Angerlalerlunga aqqutinni susoqarnersoq alaatinnaappallaarnagu Nivikkannguarpallariarmat tuparujussuaqaanga. Pileriarpara ukiuummat ineqatigiitsiarsimasama ilaat Kattammik atilik. Pisiniarfiutillinngooq Andreasikkut paniisa ilaat. Sunaaffa nappaateqarsoralugu pasitsaallugu ineqasiutsitaraluat. Naapigiarlugu pilerpaanga: Natsiminermik neqisigama uukkiartulerpara. Ilaginnga neqitoqatigissavarma. Allamik oqanngimmat taamatuinnarmi oqarmat nalullugu akuersaalertorpara neqigulersimanera naammattooriarmagu. Eqqarsaatiginngilara neqisiaata angissusia inunnut marluinnarnut sinneqarujussuartoq, tamakkerluguli uussaguniuk. Illuminnik unnersuuteriarmanga akueralugu iseriartorumavakka pisiakka eqquteriarlugit napparsimavissuarmummi qanillereersimagama. Agginngitsoorniaqinaartoq angerlugu qimappara. Pisiakka inaaleriarlugit aneqqinnialissallungalu errorallarniarlunga tarrarsuut saangerlugulu sunaaffaana tukattunga. Illaarpunga nutsakkalu torsugaatsiartut iluserissunngorlugit pukusunnut imullugit. Ila annoraara allamik taarserallarlara. Tassani taamaaliulerpunga. Sumillu pissuteqaraluarnersumik nalunanngilluinnartumik pissangaammeriartorlunga. Suli uannut allanarsarlunga kiisa imaalilerpoq. Ilitsoriataarpunga soorlumi oqarfigineqartunga: Tuaviorniarit, inortuteqqaartarputit sumullu inortuissanerlunga imaluunniit suna inortussanerlugu soorunami nalulluinnarlugu. Nukingitseriarama misigilluanngilaraluunniit Avanersuarmiutuuleriarlunga aajukua sivisuumik atorsimanagit angerlaleruma aatsaat assuutigissamaarlugit anivunga illumullu innersuutaanut iseriartorlunga. Sila alianaaqimmat igalaat ilaat mappersimariarmassuk taqqamannga oqaluarpalummik tusarlunga nipimik ilisarsilerpunga. Massaornap nipaa. Soorlumi tassa uanga sumut pilluarnartorsuarmut nuannersorsuarmullu pisinneqalersunga. Allatut ajornartumik unitsiarpunga silattorserniarlunga uummatimalu qiimmattarujussualernera akimmisimaartinniarlugu. Qanormi misigissuseqarnera malugitinnaveersaartariaqarpara. Taamaaliorneralu iluatsittumik oqaatigisariaqarpoq. Nivikkannguaq qungujuppoq. Niviaq toqqarlugu qiviarpaa. Uini Masauna qiviarpaa. Malunnanngingajattumillu niaqquminik sikitsiartarpoq. Taamaallaat qilertai pukusuaniittut aalatsiartarlutik. Isumaqatissarsiortutut illuni. Qiviarlugillu isigitsiakkaminit akerlerineqarunarani paasigamiuk pilerpoq: Tassa misigisara oqaluttuariniagara tassunga killiinnassavara. Sinnera tamassi nalunngereerparsi. Angerlap oqaaserisimasai oqaatigeqqiinnassavakka. Asanninneruna tupinnartoq. Masaunap asagaanga paasigakku tusarakkulu qanorinninnik tamanik nassuiaateqqaarsimavara. Asanninnerali allanngorsimanngilaq. Piumammangalu qanoq akinissamut nalornisoornaraniluunniit nangaanartoqarsimanngilaq. Peqqissillunga peqqissilluarpunga angerlarsernersuara aputitut seqinnarimmit aatsinneqartutut nunguppoq. Tamaasa asanninnerup matuai. Ilumoorpoq. Taamanngarnit ukiorpaalunnguit qaangiupput. Ilumoortuarporli. Asanninneruna tupinnartoq. Tusarnaartui nalunanngitsumik tiguartisimapput. Aammalumi qanorilillunilu Avanersuarmiorpalaartarnera nuannequtaanermik. Arlallit Masauna toqqarlugu qiviarpaat, taannalu isaasigut pissusilersorneratigullu nalunaaqaaq qanoq tulluusimaartigisoq iluarusutsigisorlu. Sulili allamik nillersoqarianngitsoq Maleqqia pilerpoq: Oqaaseqalaarlanga. Niviallu sikimmaallalluni akuerimmani pilerpoq: Qujanartilluinnarpara Nivikkannguup oqaluttuarnera. Angajoqqaatsinnut Angerlamut Angerlasinamullu uatsinnullu tunngasunik eqqartuillattaarnerput imaallaat allasunnitsumik akuneqarpoq. Imaattoq: Niviaq. Tassami aamma illit taavaniitsiarsimavutit. Taanna Nivikkannguup taallamik piffigisaa tukumminnguaq pillugu tusarsimasarnik immaqa ilassuteqarusussinnaavutit. Aap, taamaaliornissannut pilerisukkaluarpunga. Nivikkannguarliuna oqaluttuartillugu eqqarsaatigiuariga unnuk manna oqaluttuartussaasimanera qanoq imaqartissanerlugu. Assut nuannaarutigaara Nivikkannguup oqaluttuarnera. Nalunanngilluinnartumillu uia Masauna arnamik nivikkannguamik piserinnissimasoq taamani pisimasumut ilassutissaqassasoq. Immaqali unnummuunngikkaluartoq. Nivikkannguummi oqaluttuarneratigut eqqaasinneqatsiareerpugut takorluuilersitaallutalu angajoqqaatsinnik angerlamik angerlasinamillu. Aallaqqaammullu oqarama eqqaasat ilaat qatanngutinik maannamut peqataanngitsunik maqaasitsilersartut tamatuma nalernisunngortippaanga. Taamaakkaluartoq aallartivinnginninni una oqaatigerusuppara. Eqqartugassaqarpunga sorsuunngitsunik sorsuarsiutaanngitsunilluunniit. Suli oqaasissaqarniarunaraluartoq kingumut Maleqqia akuleruppoq. Angajullersaanera pillugu taamaaliornianngikkaluarpunga. Tassa akuleruteqattaarlunga. Pingaartilluguli pisariaqartippara matuma kingorna katersoqatigiittarnissatsinnut tunngatillugu eqqaamasassaqassasugut matuminnga. Oqaluttuartussap misigisalikkersaartussap tullinnguuttup sunaluunniit oqaluttuariumasani oqaluttuarisassavaa utoqqatsinertaqanngitsumik. Annikitsuinnaappata, sorsuunngippata, taamaassusiat pillugu ajuusaarnertaqanngitsumik. Taanna tamatta pingaartissavarput, tamannalu immaqa oqaatigereersimagaluarpara. Taamaattumik Niviaq, nammineq piumasarluinnarnik oqaluttuassaatit. Tassami taamaattussaavoq, taamaattariaqartorlu qamuuna nalunngereeraluarpara. Maannali erseqqissumik tusarpara utoqqatsisariaqanngitsoq ajuusaartariaqanngitsorluunniit oqaluttuarisassat ilagisat oqaluttuarisaannit annikinnerussusiat pillugu. Ilumoorporli una. Misigisat atukkat paasiniaaffigilaaraanni inuunerup allanngorarneranik takutitsisarput. Allanngorarnernik kusananngitsunik allaat. Maanna oqaluttuassara takinngilaq. Isumaqarpungalu sunaanera tamassi tusarsimagissi. Pisimasulli taassuma uannut Mikkimullu qanoq kinguneqarsimanera tamassi nalugunarparsi. Taamaattumik maanna oqaluttuarinninnissara imminermini aamma nassuernerussaaq oqaaseqarfigineqarsinnaasoq kimilluunniit. Taamaattumillu Mikki maqaasinartikkaluarpara taamani pisumut aappaasimammat. Allamillu akunniliussaqanngilluinnarluni Niviaq appippoq. Angajoqqaavut Angerla Angerlasinalu imminnut asaqaat uatsinnillu asanneqaat. Tamanna ilumoorpoq uparuagassartaqanngitsutut oqaatigineqarsinnaasoq. Kisianni nunaqqatitik tamakkerlugit nuannarigaannik oqaatigineq ajornarput. Inoqutigiit ataatsit uagut nalusatsinnik pissuteqartumik soqutigisarinngilaat. Illuat qanittutsinniippoq. Immaqalu taamaariarmat meerartaat uagut taamani ilutigisagut nuannareqaagut. Paasisaraluarparput taamaannerput pingaartumik ataatatta Angerlap iluarineq ajoraa. Naalli malunnartivissortanngikkaluarlugu. Taamaassusiali pillugu ilaanni paasisaqarpunga. Aallaqqaataaniillu oqaluttuarissavara. Taamaalluta ukiuleraagaasiit nunarput nittaalluarsimalluni ullormik ataatsimik akunneqaannarluni anorsaartorsuuvoq persersorsuulluni. Qatsoriallarami naammattunnguamik apuseriffissaqalersilluta. Aa, nuanneq. Anaanatta Angerlasinap suliaqqusaa naammassigatsigik marloriarluta imertarluta errorsiniartoq akueraatigut anitsiarnissatsinnut. Allamukassanatalu. Nalunngilarsi nunatsinni illut kangiatunginnguanni qattunersaqartugut qanittumut nasiffiusartumik. Taanna avatiminit assigiinngitsunit assigiingajattumik majoriartuarluni saneqqami ilaatigut innaarsuuvoq innaaqqilluinnartoq. Tassalu apisatsiaanalerluta anorlertarneranit apussarinnersanngortarpoq tamatta apuseriffinnaarput. Tassami meeqqat marlussuit apusinertap ilaatigut ingillutik sisooraarput. Sivisunaalaarnerata ataatungaatigut tingallaffiliorsimallutik tingallariaraangamik nuannarinermik nillerrativissortarlutik. Anaanarpununa Angerlasina akuttunngitsumik timiusiortartoq. Ilami qanivut ammaannarmata amerlaarsuugattalu. Taamaalisorlu isersimasut qatanngutigiissuit arlalinnik qungujuttortaqarput. Qularnanngilluinnartumik sunik sunaanersunilluunniit timiusiamut tunngasinnaasunik eqqaasaqarlutik. Niviap takullugillu qungujutsiarpoq. Akunnattoornanili qatanngutinilu immikkut saaffiginagit aallarteqqippoq. Taamani aasiit iffiorsimasoq peqqulluta akuerimmatigut ataatsimik tamussaraluaannarluta anivugut. Silami nereqqunata inerterniaraatigut timiusiaminersuarmik kaasarfimmiulerluta. Tappikani pinnguartut alakkarlutigillu takuagut ukiukitsuinnaasut. Alakkarlutigillu Mikki pilerpoq: Aviannguakkut aqqusariartorallartigik, kikkunnik pinnguaqateqarnerput sussa oqaatiginagu. Taamatut pinngisaannaratta nangajallagunaraluarpunga. Tassami oqarfigaara: Immaqa taamaallutik takkutissapput pinnguariartuinnarta. Anaanatta Angerlasinap sivikitsuinnarmik aneeqquaatigut, taamaattumik mulusinnaanngilagut. Tassalu naggataatigut aamma uanga pileritsappunga Aviannguakkut aqqusaariartorniarlugit. Taamaalivugut. Aviannguaq nukaalu Palloq ukiutsigut taamaaqatigisagut ilaliullugit apuseriartorpugut. Uagut timiusiaminermik tamussitsiartarlutalu. Taamanerpiaruna eqqaamagiga kingornalumi uppernarsillugu nunaqarfitsinni qaqutigoortumik inuussutissatigut akunnattuunganeqarsimasoq. Piniartut oqaatigisarsimagaat immanngooq qinuniarnersuanik pissuteqartumik, nalulluinnarluguli qinuniarnersua tamanna sumik pissuteqarsimasoq. Uagulli ajorsanngilagut, panertuuteqartuartaratta pissaaleqinngilagut. Taamaattumillu uagut meeraasugut nunaqqatigut aamma ajorsarsorinngilagut. Eqqornerusumilluunniit ajorsartoqarnersoq eqqarsaatiginngilarput. Uagut ajorsannginnatta nunaqqatigut aamma taamaassoraagut. Pinnguarfissatsinnut pilerlutalu tamussertunga sequnniminermik apummut nakkartoqartoq Aviannguaq uisalerpoq. Timiusiamininnguaq nakkartippat? Soqutiginngeriarakkuli unippoq tigullugulu. Tassaqaluunniit tikiup nuuanit annerua. Una pinianngilarami. Soorunami erngerlugu akueraara. Pinnguatsiaannaq allanngorpunga. Taamanerpiarlu nalullugu suna pillugu. Kisianni pinnguarnera nakeriunnaarpara. Sivikitsuinnarmillu tassaniilluta angerlarpugut Mikki suli uninngatsiarumagaluartoq. Allanimmi aamma tikiuttoqarami nuannerseruttortut. Pinnguarluta kajumittoornermit timiusiaminiutiga nungussimanngilara, tassa sinniminia kaasarfinni. Taamaalillungalu silaga qaammarneruvoq. Soormitaavami Aviannguakkunnut tunniussimanngilara. Kaassimagamik apummut nakkartumininnguaq piumavaa. Uangalu angerlalerpunga nerisassamik sinnerussaqarlunga. Taamanerpiarlu isumaliuummerpunga tamanna nuannaarunnaarninnut qiimajunnaarninnullu pissutaasimasoq. Kiisalluaq inersimasunngorama kristumiussutsillu ajoqersuutaanik paasinnillualerlunga taamani eqqarsaatikissimassusera paasilerpara. Tamarpassuatta taamaalisarunarpugut, nipi kinaanaarneq ajugaat tutsiuppoq, peqqissunnguaq. Meeraanermi suliaqarnartarsimavoq inuunermi pisunik paasisaqannginnermik pissuteqartumik peqqissimisutaajuartunilli. Qujanarmi, qujanaq peqqissunnguaq. Taanna peqqissiminartuartoq tassungaannaq killinniarpara. Qularnanngilarlu aamma ilissi taamatut ingajattunik assigiinngitsutigut misigisaqartarsimassasusi. Oqaluttuarali naagallarlara. Iseratta qanoq pisoqarsimanera anaanatsinnut Angerlasinamut oqaluttuaraarput. Tamatigorluinnaq taama peqqusarmatigut. Kisianni oqaaseqanngilaq. Piniartut tikeraleriallaramingaasiit pisaqarluarsimanngitsut. Ataatarpulluunniit Angerla susaarsimalluni. Qaqutikkuinnaq susaartartoq. Ullumiummallu pisimasumik tusarami asuuna pilersoq. Panertortorsinnarluni kaffisuutigaluni. Taamaannianngikkaluarlunga savikkormiut assuarnartoqartittuaannarpakka. Uannut, uatsinnut sunnguamilluunniit assuarnartuliunngisaannarput. Aamma uagut taakkununnga assuarnartuliorneq ajorpugut. Uannut assuarisaraluarpunga inoqutigiit taakku utoqqartaat taamatut assuarnartoqartikkakkit. Maannarpiaq nunaqqatitsinnit ajorsarnerpaanut ilaapput. Nalunanngilarlu nerisassaaleqisut. Uagut suli sinnilinnik pissamaateqaratta isumagisinnaagaluarpagut. Nipitulli ittoq tusartuarpara. Ikiorukkit ueriinnassapput. Inuit peqqissut ikioraluarlugit iluaqutaaneq ajorpoq. Taakkununnga namminernut nikanarsaataaginnartarpoq. Ataatarput Angerla taamatungajak oqalummat oqaasiisa qanorpiaq isumaqarnerat taamani siunersilluarsimanngilara. Taamatulli oqalutsillugu eqqarsaatinniittuarpoq Aviannguaq Pallorlu ullumi kaattut takusakka. Taamaattorli nuannaarlutik pinnguarput. Aalajangeriataarpunga qanoq iliuuseqarumallunga. Mikkiilu aappassarsiarissavara. Ila ajoqaaq maaniiqataannginnami isumaqarpunga taassuma oqaluttuarilluarnerussagaluaraa. Ajunngilaq Niviaq, oqaluttuarnerit paasinarluarpoq. Angajullersaat Maleqqia qiimmassaavoq. Aap, taamaaliorniarpungami. Tassa aqagukkut sila ajortorsuuvoq, anori perserlu. Aamma apuserisarfipput nutaanngorsaraa. Aqagunngoqqimmat alianaassisimavoq. Piniartut aallagarput uagullu atuariartorpugut. Aviannguaq Pallorlu soorlu sunngitsut. Nalunngilarali assut kaattut. Asingapput qanganit malunnarnerusumik. Ila nalligiartuinnarpakka. Angerlaleratta Mikki pilerpara: Aviannguakkut nalligeqaakka. Kaapput namminneq pisuussutiginngisaminnik. Tuniniarpakka panertuutitta ilaannik. Kisianni oqassanngilagut. Oqaraluarutta itigartissavaatigut. Itigartiinnarnatalu immaqa aamma naveerujussuarlutalu pillassavaatigut. Aallakaatereerparput atuagaq nangeqattaartoq Angerlamik Angerlarsinamillu kinguaavinillu oqaluttuat, immikkoortut qulingiluaat immikkoortunit 13-ineersoq, atuagaq aappaat, atuakkiortoq Otto Sandgreen, atuffassisoq Karla Davidsen.